Grillimine on suve lahutamatu osa ning kuulub kahtlemata eestlaste ühe meelistegevuse hulka. Kui sageli minnakse traditsioonilist teed pidi ja grillitakse kana või sealiha šašlõkki, siis sel suvel soovitavad grillimeistrid julgelt katsetada ka tuura, anger, säga ja veiselihaga. Täna näitame, et kui lihne on veis ja jube maitsev on ka tegelikult. Et tegelikult on palju lihtsam teha kui siga. Et ongi niisugune ilus pikk rida, parajalt rasvane ja ega siin mingisugust suurt kunsti ei ole. Grill peab olema tuline ja lähebki siit peale. Ja kui kiiresti see nüüd valmib? Ma arvan, minut kaks hoiame, siis keerame teispidi. Imeline, ma ei oskagi rohkem midagi öelda. Täiesti väga maitsev ja omapärane. Ja kui kaua selle kalaga läheb, et kaua see peab grillil olema? No, siin on nüüd katsumise süsteem ja kui on juba värv peale enne ühelt poolt teiselt poolt ka, siis juba hakkab tulema. Et ega kala ei ole ka vaja üle küpsetada ja kuivaks, vaid ta peab ikkagi mahlane jääma. 5-10 minutit, kui mingid minutit, siis ma arvan rääkida, sõltub, kuidas on grill, kuidas on väljas ilm, kas tuul puhub peale, kas tuul jahutab. Mis kala see nüüd oli? Siin on angersega. See on? Angersega. Tuura šašlõkk on ka midagi uut siis, et see ei ole siuke väga traditsiooniline asi. Et selles suhtes, et teda on hästi kaua tehtud, aga hästi vähe. Hästi inimesed jälle ei tea, arvavad, et ei õnnestu ikka jälle see sama, et ainult siga ja kana. Tegelikult on ju kõik liha. Mis on, mida sa näed, jumala eest kõike saab grillida. Kas te olete juba sel suvel grillinud? Ja nädalavahetusel grillisime. Ja mida te tavaliselt grillite? Liha ja eelistan kana ja tegelikult kala ka. Kala? Ja mis kala? Lesta. Lesta grillite hoopis? Jah. Teadmiseks kõikidele grillisõpradele, et järgmisel laupäeval 8. juunil toimub Nõmme turul suur grillipidu ja perepäev.